Ачасене юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе туслашма, ӑсталӑха туптама Агриппина Иванова пулӑшать. Вӑл та паян Раҫҫей патшалӑх наградӑсене илнисен йышӗнче. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Агриппина Иванова мӗн пӗчӗкренпех юрлама юратнӑ. Ӑсталӑха туптама вара ӑна музыка училищин педагогӗ Станислав Кондратьев пулӑшнӑ. Агриппина Изосимовнӑна хӑйӗн иккӗмӗш ашшӗ вырӑнне хурать. Ачаранпах ӗҫпе пиҫӗхнӗскер ӗҫе тӗплӗ тума хӑнӑхнӑ. Паянхи кун та вӑл пурин умӗнче те хисепре. Эпӗ ҫемьере чи асли пулнӑ майӑн хам хыҫҫӑнхи пилӗккӗмӗшне те, пилӗк ачине те ман хыҫҫӑн йӑмӑксем, шӑллӑмсем пур, пурне те пӑхма тивнӗ манӑн. Вӑл вӑхӑтра пирӗн аттепе анне аякка таҫта е вутӑ хатӗрлеме каяҫҫӗ, е утӑ хатӗрлеме каяҫҫӗ. Хӑш чухне эрнипех килте ҫук. Эп пӗчӗк кӑна, эп ҫавӑнпа та ӗҫлеме пӗчӗкренех хӑнӑхнӑ. Шкула кайман эп ӗне сунӑ, кӑмака хутнӑ. Шутлатӑп, мӗнле хӑраман-ши аттепе анне мана, пӗчӗк ачана, вӗт ҫутӑ та пулман, Ильич лампийӗ те пулман ун чухне. Вот кӑмака чӗртнӗ, хӑвӑлтан чӗртнӗ вӗт, мӗнле хӑраман, пушар яма та пултарнӑ вӗт. Мӗн таран ҫав тери вот, видимо, пӗчӗкренех ҫапла мӗнле каламалла. Ӗҫе тӗплӗ тума тӑрӑшнӑ, мана шаннӑ. Эпӗ хама шаннӑ ҫынсене нихҫан та вот мӗнле каламалла, шанчӑкран тухман мӗн пӗчӗкренех. Агриппина Изосимовна вӗрентекен ӗҫӗнче 30 ҫул ытла вӑй хурать. Унӑн ҫӗре яхӑн вӗренекенӗ Раҫҫейри тӗрлӗ театрта юрлаҫҫӗ. Ҫак ҫамрӑк каччӑна Максима та Шупашкарти оперӑпа балет театрне юрлама йышӑннӑ. Вӑл чи лайӑх педагог класне лекме пултарнӑшӑн чунтан савӑнать. Сопрано, бас, баритон, тенор. Агриппина Иванова тӗрлӗ сасӑсемпе ӗҫлет. Илемлӗ юрлама пӗлни вара Турӑ панӑ пултарулӑх тет. Юрлаканӑн вот сасӑ тухма пулӑшакан пайсене пӗлмелле вӗсен. Пыр уҫӑ пулмалла, хӗсӗк пулмалла мар. Сывлама тӗрӗс вӗрентмелле. Пӗтӗмпех килет мӗнле, ӑҫта сывланинчен. Ҫавӑнтан питӗ нумай килет. Ҫавӑнпа учителӗн вӗренекен вӗренекене питӗ тимлӗн сӑнамалла. Ӑҫта сывлать вӑл, мӗнле сывлать вӑл, хӗсет-и вӑл сывлӑшне сывлӑш илсессӗн, хӗсмеҫ-и или пулӑшса пырать сас, сас янраса тухма. Сасӑ вӗт ӑшра юлмалла мар, он сразу тӳпене ҫӗкленмелле. Ӑшран сразу тӳпене ҫӗкленмелле. Ӑна ӗнтӗ вӑл ҫав янравлӑ вырӑсла резонанс теҫҫӗ. Вот пӗтӗм хальхи ак калаҫнӑ майӑн сӑмахӗ хӑех илсе ҫитерчӗ вӑрттӑнлӑх патне. Вӑрттӑнлӑх веҫех ҫав резонанс сӑмахра. Вот вырӑсла каласан резонансная техника пенӗ. Янравлӑ юрлама вӗрентесси вӑл сам чи пахи. Агриппина Изосимовнӑн пушӑ вӑхӑт сахал пулсан та спортзала ҫӳреме, канмалли кунсене мӑнукӗсемпе ирттерме тӑрӑшать. Ман теле ачасенче, ак халь ӗнтӗ хамӑн вӗренекенсем, ман учениксем вӗсем, ман ачасем, эп вӗсене уйӑраймастӑп. Хам ҫуратса кӑларнӑ, хам пӑхса ӳстернӗ ачасем пекех чӑнах та эп вӗсене хам пӑхса ӳстереп. Вӗсене вӗт ашшӗ-амӑш пӗчӗккӗ чухне алӑран ҫавӑтса утма вӗрентеҫҫӗ, эп те ҫавӑн пекех вӗрентеп вӗсене. Вӗт ача малтанах упаленме вӗренет. Мӗнле ҫӑмӑллӑн упаленет вӑл урайӗнче ним хӑрамасӑр ура ҫине тӑмалла. Хӑраса-хӑраса аран-аран утма вӗренеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пекех ман вӗренекенсем те ҫавӑн пекех. Эп вӗсене ҫав амӑшсем утма вӗрентнӗ пекех юрлама вӗрентетӗп. Хӑвна чунтан килӗшекен профессие суйласа илсен санӑн пурнӑҫра пӗр кун та ӗҫлемелле пулмасть тенӗ философ Конфуций. Агриппина Ивановна ҫак сӑмахсен ҫутӑ тӗслӗхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Мария Шоклева, Сергей Рябчиков.